J'ouvre deux positions Airbus à 129, une que je refermerai à 140, une que je refermerai à 150. J'essaye de systématiser ces doubles positions pour voir si ça améliore le rendement ou pas. Airbus lance un programme de rachat d'actions dans le but de pouvoir récompenser ses salariés via des actions. Le rachat d'actions aura lieu de maintenant jusqu'au 31 mars 2025 pour un nombre maximum de 4,25 millions d'actions, ce qui représente 0,54% des actions de l'entreprise, ce qui peut être positif pour le cours selon moi, à voir si ça l'est aussi pour l'entreprise.